Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Ekj ran un kjamf un schauf. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag enjeschalt hast un hia doabie best. Dankscheen uk Christina fa dise Enlodunk aunnämen, hia to sennen. Un wie haben vondoag een sea scheenet Thema. Eenje wudden sajen, veleicht daut es een moales Thema, oba ekj wudd jleewen, daut es nich onbedinjt een moales Thema. Uk Junges haben met daut to kjamfen, veleicht een bät opp eene aundre Wies. Oba daut es een Thema fa, wua Junk un Oolt met to kjamfen haben. Daut es, du hast mie jesajcht, daut es een Bilt von Gott. Waut well daut soo rajcht sajen? Ekj haud dit Thema opp een moales Dach, waut wie moaken deeden. Un mie wort daut sea wichtich, un nich bloos doawäajen, oba mie es daut aul fa eene lange Tiet wichtich jewast en mien Läwen, wiels ekj hab perseenlich jekjamft met dit. Un waut es werkjlich een Bilt von Gott? De Bibel fangt aun, de Bibel es von em ieeschten Kapitel aun, aul von 1. Mose 1,27, doa sajcht daut aul, Gott muak Maunsmensch un Frumensch un hee muak dee no sien Bilt. Soo en de Bibel von ieeschten Kapitel aun rät daut aul von daut wie no een Bilt Gottes no jemoakt sent. Fa dee waut eene, sorry, fa dee waut eene huachdietsche Bibel haben, dee haben daut emma jehieet aus een Äbenbilt, nich soo? Daut es waut daut krakjt uk sajcht, jo, daut, aha. See, un en de plautdietsche Bibel, jo, sajcht daut, wie sent een Bilt von Gott. Bloos de Sach es, feel ekj mie doano, ooda näm ekj mie aun aus een Bilt von Gott, ooda waut meent daut werkjlich, een Bilt, waut ekj sie, een Bilt von Gott? Un opp waut fa Auntwuaten best du jekomen? Ekj jleew, wan ekj Menschen wudd froagen, un uk fa mie perseenlich, feelst du die aus een Bilt von Gott? Ekj jleew, de mieeschte Menschen wudden sajen, nä. Nich jieda Dach, nich jieda Dach, lang nich emma. Un veleicht sent doa uk wesse, dee sajen, ekj hab mie noch niemols soo jefeelt. Daut Wichtichste es nich, daut du die soo feelen deist, oba de Sach es, daut du die aunnämen deist. Wiels daut es nich, daut du een Bilt von Gott best, wiels du die soo feelen deist, ooda wiels woo du utlatst, ooda irjent waut, jo, daut es aula Poat von daut. Oba daut Dinkj es, du best een Bilt von Gott, wiels Gott dit sajcht. De Bibel sajcht, daut wie sent een Bilt Gottes. Deswäajen, bloos aul doawäajen sent wie een Bilt Gottes. Un ekj jleew, doano wudd wie ons uk sellen aunnämen. Näm ekj mie werkjlich aun aus een Bilt Gottes? Un dit gaunze, soo aus ekj uk hieren kunn, daut gaunze haft to doonen met ons Selfstwieet. Woo väl Wieet räakjen ekj mie selfst? Nich soo, räakjen ekj mie daut, waut Jesus mie, ooda waut Gott mie bemoakt jejäft haft, ooda tal ekj dän Deel auf un vedaum daut, ooda heet daut fa schlajcht, waut hee jedonen haft bie mie moaken, nich soo? Un wie sent bloos doawäajen aul soo väl wieet, wiels Jesus jinkj aum Kjriez. Un hee jeef sien Läwen fa mie un fa die. Bloos doawäajen best du aul väl wieet. Väle Menschen, dee haben emma met dit to kjamfen un dee weeten nich, ooda dee jleewen, see woaren motten goot jenuach woaren, om daut see kjennen aunjenomen woaren bie Gott. Oba Gott haft die aul no sien Bilt jemoakt. Soo, du brukst aul nich bie dien Bilt waut to doonen, nich soo? See. Soo, wan wie von Selfstwieet räden doonen, daut haft uk aules met Leew to doonen. Mott wie ons selfst leewen, ooda woo schauft daut Gaunze? Jo, wie motten ons selfst leewen. Uk de Bibel sajcht daut, leew dienen Näakjsten, soo aus du die leefst. Es daut oba nich grootsch sennen dan? Nä. Okay. Wiels Jesus haft ons aul soo väl jeleeft, daut hee sien Läwen jeef. Soo, wie kjennen ons selfst leewen. Un denkj, wan wie ons nich selfst leewen doonen, woo woa wie onsen Näakjsten leewen? Wiels de Bibel sajcht dit, leew dienen Näakjsten, soo aus du die selfst leefst. Un wan wie ons nich selfst leewen doonen, dan kjenn wie nich dän Näakjsten leewen. Ekj haud eene gaunz interessaunte Erfoarunk met een Pastor, wan ekj opp miene Bibelschool Praktikum wia. Un wie schauften väl en orfanatos met Daut sent Kjinjaheima, jo, en Kjinjaheima. Un ieeschtens, daut es nich miene ieeschte Gow met Kjinja schaufen. Un näakjstens, ekj wia doa sea väl, ekj deed daut, wiels daut wia Poat von de Bibelschool. Oba ekj wia doa nich met een Hoat voll Leew. Ekj kunn werkjlich nich met een Hoat doa sennen. Un oba ekj haud uk väle Dinja perseenlich en mien Läwen, waut ekj von mie nich kunn aunnämen, wua ekj mie selfst nich leewen deed. Un een Dach, wan ekj met disen Pastor räden deed, dan säd ekj am daut, woo schwoa mie daut wia, daut ekj nich werkjlich kunn doa sennen, soo aus ekj wudd wellen fa de Kjinja. Un dan kjikjt hee mie aun, dan säd hee: "Leefst du die selfst?" Dan fruach ekj: "Waut haft daut met dit to doonen?" Dan säd hee: "Du woascht nich dän Näakjsten leewen kjennen, wan du die nich ieescht selfst leewen deist." Un dan wort mie daut dietlich toom, daut ekj must mie ieescht mol, like, ekj mott mie aunnämen. Gott haft aul aules jedonen fa mie, ekj mott mie aunnämen, wiels ekj sie daut wieet. Hee haft daut betolt, hee haft dän gaunz jratsten Pries betolt. Soo, dan mott ekj mie aunnämen, mie ieescht mol selfst leewen. Un dan funk ekj aun to bäden: Gott, jeff mie Leew, jeff mie daut, halp mie, daut ekj mie selfst leewen kaun. Un wan ekj daut deed, met de Tiet funk ekj aun to feelen un ekj funk daut aun to erfoaren, daut ekj uk fa de Näakjsten kunn doa sennen. Un daut ekj uk dise Kjinja kunn aunnämen, ekj uk dise Kjinja kunn leewen. Wan ekj mie ieescht mol aunnämen deed, ekj ieescht mol mie selfst leewen deed. Soo, Justina, ekj jleew, du best uk een ziemlich groota Läsa. Ekj jleew, du jleichst sea to läsen. Du hast mie emma wada vetalt, daut du läst Bieekja. Un uk äwa Themas, waut die interessieren, ooda wua du met Trubbel hast, ooda waut die schwoa faulen, läst du uk. Un du sätst mie, du hast uk äwa dit Thema jeläst. Waut wust du ons äwa daut sajen? See, ekj läs een Buak un daut Buak es Fa waut sie ekj beroopen, ooda, like, beroopen fa Gott sien Plon, ooda, daut es sea väl von mie selfst leewen, von Selfstwieet un väl von dise Dinja. Un dis Schriewa haud een Varsch doabennen, ooda eene Frase, waut mie sea schnieden deed, un daut es dit. Ekj woa dee hia eefach läsen fa ons. Dee sajcht: "Wie kjennen nich Gott lowen, uk nich am jefaulen, wan wie vestäakjen, wäa wie sent. Jiedet Mol, wan wie waut vestäakjen von ons selfst, moak wie Gott siene Weisheit to nuscht met ons moaken. Du kaust bloos Gott jefaulen, wan du aunnemst, wäa du best." Waut vesteist du ut disen Sauz, waut hee jesajcht, jeschräwen haft? Daut ekj sie nich, wäa ekj sie, wäajens mie. Ekj sie, wäa ekj sie, wäajens Gott mie jemoakt haft. Ekj sie daut, wäajens Gott daut krakjt soo jeplont haft. Jieda Poat von mien Kjarpa, jieda Dinkj von mien Läwen, daut es, wäajens Gott mie soo jemoakt haft. Hee haft mie soo hajestalt. Soo, un wan ekj dan daut wajchschuwen doo un daut nich aunnämen doo, ekj doo nich mau bloos mie selfst wajchschuwen, sonda ekj saj, Gott siene Weisheit, ooda ekj moak Gott siene Weisheit to nuscht met mie formieren, wan hee oba sajcht en sien Wuat, hee haud een goodet Dinkj jemoakt. Soo, dan schuw ekj Gott auf, wan ekj mie selfst nich aunnämen doo. Halpt dit toom aunnämen, wan wie aulahaunt Sachen, dee waut lichte Hoa haft, dee well brune Hoa, un dee waut brune haft, dee well Wäa Kraulen haft, well glaute. Un wäa Kraulen haft, well glaute. Un de eena haft, weet nich, dee haft een dickren Buck un de aundra een dennren. Un wie aula, meist aula, well wie emma, de eena well dikja woaren, de aundra denna, well denna woaren. Halpt die dit, dit oba soo auntonämen, soo aus du krakjt vondoag best, wan du dit soo äwa dit Thema nodenkjen deist? Jo, oba doa sent uk emma wada Dinja, like, veleicht krakjt wan wie aun dit Thema denkjen, veleicht von dikja sennen, ooda denna sennen, irjentwaut. Väle Menschen, waut een bät dikja sent, ekj saj nich aule, oba väle Menschen, dee kjennen veleicht Exercise doonen ooda irjentwaut, dan kjennen dee een bät denna sennen. Oba daut mott doawäajens nich sennen, daut wan du uk een bät dikja best, daut du daut nich kaust aunnämen. Un wan du die bloos nich kaust aunnämen met daut, dan doo waut met daut, wan du kaust waut met doonen. Oba dit Thema veleicht von kraulie Hoa, ooda von bät hecha sennen, ooda bät läaja sennen, daut kaust du nich lenja buen. Nä, no, daut schauft nich. Daut es, waut Gott die jemoakt haft. Daut es nich een Accident, daut es, wäajens hee well, daut es daut. Hee haft un fa am wia daut perfekt, krakjt soo aus hee die jemoakt haft. Soo daut, du kaust daut bloos aunnämen. Un du lofst Gott aun däm, wan du die aunnämen deist, wäa du best. Hee feelt sikj jeieet, wäajens hee haud een schmocket Dinkj jemoakt. Es daut emma leicht, sikj dan uk auntonämen? No. Daut es nich. Fa Menschen, waut ons toohorchen, hast du Ideeen, woo junge Mäakjes ooda Junges ooda wäa emma ons toohorchen deit, woo hee daut eewen kaun, sikj bäta auntonämen? Ekj jleew ieeschtens Gott kjanen lieren un noda no Gott komen. Un ekj hab väl jebät om dit. Ekj kunn väle Dinja von mie selfst nich aunnämen. Krakjt waut ekj aul säd, kruse Hoa, daut wia een Dinkj, ekj sach emma aul dise Mejales met dise schmocke glaute Hoa. Un ekj hab kruse Hoa. Un ekj wull uk de glaute Hoa haben, oba aul dise Dinja. Un ekj funk aun to bäden. Un wan ekj dit to hieren kjrieech, daut ekj Gott to nuscht moaken deed, or like daut to nuscht moaken, waut hee jemoakt haud, aun däm, daut ekj mie nich aunnämen deed, dan daut schneet soo aun mie nenn, wäajens ekj well nich. Ekj well nich Gott to nuscht moaken, hee es Gott. Un ekj well am aus Gott, aus Voda, aus Rada, aules en mien Läwen han. Soo, dan Poat von daut es eefach mie aunfangen, mie auntonämen, soo aus ekj sie, wäa ekj sie, waut hee jemoakt haft. Soo, ieeschtens jleew ekj, Gott kjanen lieren, noda no am komen un aunfangen to bäden. Wan du väl Trubbel hast met dit, dan fang aun to bäden. Un fang die daut selfst aun to sajen. Daut es sea wichtich, die daut selfst aunfangen to sajen. Weetst waut, die lat schmock. Un wan du veleicht von Aunfank aun denkjst, ekj läw mie hia plaut väa. Wiels ekj haud daut jedocht. See em Spieejel gonen stonen un hee sajcht, die lat schmock. Un ekj docht mie soo, daut stemt oba nich. Oba daut emma wada doonen. Du fangst aun daut to jleewen un aun daut to woaren, waut du uk selfst von die hieren deist. Soo, ekj jleew, daut es sea wichtich. Ieeschtens Gott noda kjanen lieren, bäden om daut un daut aunnämen. Wiels denkj doaräwa, daut du deist Gott wajchschuwen, wan du nich aunnemst, wäa du best. Dit gaunze rät sikj uk von, daut eensmol es daut, daut de Mäakjes, wan wie dit aus een Mäakjes-Thema nämen, daut see wellen soo schmock sennen, un daut es nich mol onbedinjt fa de Junges. Daut es veleicht eensmol dolla unja ant, eena tweschen een un de näakjste Mäakje, woo schauft daut? See, ekj studieed een bät uk en dit Thema nenn, ekj kjikj een bät en dit Thema nenn. Un ekj kjikj uk een Zeichnis von eene sea bekaunde Aktriz, Dee waut en de Films spälen. Jo, see es nich een Christ, kjeen christlichet, nich een christlichet Zeichnis, oba see rät uk krakjt äwa dit, äwa Selfstwieet. Un see sajcht uk dit, daut jratste Poat es daut wan Mäakjes wellen veleicht krakjt de Hoa aundasch han, dän Kjarpa aundasch han, dit ooda daut, een bät hecha sennen, een bät denna sennen, waut aules, daut haft nich mol, uk, daut haft uk een Poat von daut to doonen, daut wie daut veleicht wellen, daut Junges, daut sellen ons kjikjen ooda irjent soo waut. Oba daut jratste Poat es, daut doo wie, wiels wie han jeseenen, daut jane Fru haft daut. Wie han veleicht jeseenen, jane Fru haft daut, ooda dee trakjt sikj soo aun, dee es veleicht een bät hecha, dit un daut un jant. Daut es eene Kompetition, eene Daut es een Kaumf, wäa bäta woat woaren. Jo, Kaumf unja ons Frues. Daut, like, wan jane Fru daut es, ooda wan jane Mejal soont un soont Schmocket haft, dan well ekj daut uk. Ooda wan mäajlich, dan een kjlien bät bäta, ooda eefach een kjlien bät schmocka loten. Soo, dis Kaumf es daut dollste unja ons Frues. Nich, daut brukt nich, jo, nich werkjlich fa de Mana, sonda unja ons Frues, daut wie unja ons kjamfen un daut wie wellen schmock loten, ooda wie wellen dit ooda daut ooda jant han. Soo en Werkjlichkjeit kjeene Sach, waut Gott jefaulen deit, bloos wan eena kjamfen deit om soo waut daut. Soo, wan wie ons väastalen, hia sent veleicht junge Mäakjes, waut ons toohorchen, woo wurscht du an vondoag Moot moaken kjennen? Ieeschtens, sieekj no Gott, daut es daut gaunz Wichtichste. Un kjikj doano, ooda fang äwa daut aun to denkjen, daut du best eensich. Doa es kjeene aundre Persoon opp de Welt krakjt soo aus du. Uk aul de aundre Menschen, waut veleicht uk kjamfen han, dee wudden uk dit wellen endren, krakjt soo aus du. Oba de Sach es, du best eensich, krakjt du. Du best eensich. Die haft Gott krakjt perfekt soo jemoakt un daut es, wiels hee daut krakjt soo well. Soo, du best aul schmock bloos aun däm, un dit es fa jiedrem een, wiels Gott haft jiedrem een von ons jemoakt, aun däm daut Gott die jemoakt haft. Soo, du best sowieso aul schmock. Un nemm daut aun, schuw nich Gott wajch aun däm, daut du die nich aunnemst, wäa du best. Doa wudd ekj bloos een Amen to sajen. Välmol dankscheen fa Justina fa metmoaken. Ekj mucht junt uk Moot moaken, junt selfst auntonämen. Un waut ekj uk Moot moaken mucht, schekj dit veleicht no aundre Persoonen, waut dit halpen kaun. Ooda en dien Facebook, wua emma. Mucht Gott die säajnen un hab eene jesäajende Wäakj. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.